Zwe nda vhona mulovha Florida Lake kha Albertina Sisulu Road before BP Garage hei zwi a ofhisa zwa tou nkhumbudza iḽa miḓalo ya ṅwaha wa 2000 he bada yo vha yo ḓala nga maḓi goloi si khou balelwa u tshimbila zwa tou paka nga thungo ha nḓila he iṅwe goloi iṅwe ya ita na u kumbiwa nga maḓi. Ya hafha Alexander mvula yo tshinyadza to amba zwa vhukuma na zwino ndo ri ndi tshi khou ḓi tshimbila tshimbila hanefha zwiṱaraṱani zwa Alexander Eh, nda wana muṅwe na muṅwe a khou rwela ṱhanga nṱha ṱhanga ngori mvula yone a i ngo ṱuwa. Zwino uyu ḓi tou vha vho mulambo wa Jonskei hoyu, mulambo wo ḓala nga maanḓa wa Jonskei, ndi Jonskei river heyi, wo ḓala nga maanḓa mulambo u yela haningei fhasi Siqweke, ndi maḓi hayanoni ya mvula yo tshinyadza nga maanḓa. Hai fhano musi na mvula i khou dina mara na ṋahasi yo na lune a i ngo tou tshinyadza ngo tou ralo yo tou vha mvula yo tou na ya vha na mikudzululo fhedzi a ngo vha na tshinyalelo ngo tou ralo. Zwino vhona unga arali vha na uri vha khou vha na tshinyalelo hanengei vho tshikhuwani na fhethu ho fhambananaho muvhuso kha sendele tsini navho u vhone uri vha dzule fhethu ho tsireledzaho u vha thusa na nga zwine vha khou ṱoḓa zwone nda ya nḓuni. Ya hafha ri tshi sedza thungo lu no nga ḽa Alexander na Sandton mvula yo na nyana fhedzi a i ngo tou na nga u tou ralo. Honeha Diepsloot yone a i ngo ya lala yo swika ho vha hu si na mvula. Nṋe ndi pfhi Makhalimusi ndi zwa Tshidzini shangoni ḽa vho Nthetsheleseni Muntswu ndaa.